Yuav ua cas rau mas yog. Ntuj, tseem tuag thiab mas ntshe ci tus ko neb ob me nyuam dab noj luag na. Rov qab tas rau nrad os. Qhov koj ntiav ntiav ces nqa kom siab siab. Au yau, au yau, au yau. Lawv mas muab tiag tiag. Au yau. Nkauj Naj, koj mus xyuas puas yog yawm txiv lub xov tooj nrov nrov tod. Lub nrov nrov tom ko yog yawm txiv lub nyob hauv lub hnab ris na, lub hnab ris luv. Tshem ob tug npev. Ab Yim, tshem tus npev ntawd me tub. Pob Zeb, koj tus luaj nkaus lub tog zaum no pawv as. Tus pem koj loj dua los? Tus pem koj Pob Zeb tus luaj tog kiag ntag as. Tsuj ko taw mas, tsuj tus taw mas. Laib kiag lawv tus loj los? Ob leeg tuav diam. Ua loj kawg tus tias ob leeg nqa. Ua laib kiag tus loj. Koj me nkawd tuaj heev los? Los Yim Yeej. Tsev no los yeej ua li ntawd. Nkawd yeej ua li ntawd. Yog, ua yog, ub tsis tau dim. Los tham massage. Txiv hluas Vaj lub niag tias lawv cov ntses me ntau tiag no. Lawv cov ntses me mas dawb vog xwb os. Ib kub laib tug loj. Pob deb mus xuas xwb. Nqa siab li nej ko mas thiaj li os. Ntses thiaj tsis dim os, tsuj taw tib si os. Yog poob rov qab hauv pas ntses paj. Coob tiag tiag tsis pom thiab. Nrog peb noj ntses lawm, no peb tuaj kuav ntses tom pas ntses no na. Tus ko yog ntses qau daum a, yus lias tus yus lias xis xis ntag sav. Tab sis tsis tuaj me ntug, kuv thaij kiag no ces kuv twb rov qab tso nkauj. Cov no hau na, cov tom no yuav kib na, yuav nthee na, cov nram no ua koib na. Tab sis qhaub khuab tsawg tsawv pob zeb. Ci Tus koj mas lwm, tus koj mas nej txiv neej nej tsis xis. Yus lias thiaj xis xwb no, yuav tau muab rau peb xis.